hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Pauta o le mea matua le lei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Maleifua mai ia Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Maliotele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Aperila 19 2023. Faafeiloai atu i susuga i auauna totofi a le Atua i lenei taeao matagofie ua faaopoopo e le Atua i le soifua tou susuga ma nai o tou faletua, ia aemaise foi le tupu ma ee o le atunuu i tama ma tina matutua le aosinasina o si o tatou atunuu seia oo lava i fanau. Malo le soifua manuia. Faatalofa foi i le afioga ia Patele Marcus Hazelman, Patele a le susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai, Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua o le HRPP, Professor Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Wood, Manu Wood Salele ma le Faletua, aemaise foi o tupu ma ee o e o lagolagoina pea le tautua Samoa, le maleifua mai e matua matutua, le aosinasina i nai tama ma tina, Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Talofa, manuia foi le aumauai Samoa, faamanuia foi le Atua i tuatuagia faaleaiga na ma toesea atu ai. Alofi Paul Lepatu'u ma le faletua ia Viena, Miti Edwards, le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolatika, talofa Telesia, malo lava le tapuai, faafetai tatalo. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Paula Banks, Julia Moli, pea foi le tina ia Selina Arlene Nahia, Elisapeta Maslin, Maria Akiau, good morning Sinalei Burton, pea foi le afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly, Felise Tautolo ma le faletua ma le aiga Alii, pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le aiga. Faamanuia foi le Atua i lenei aso i galuega. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, good morning. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Maasili i Fiti, Fulisia Inuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning. Toalima Pope ma le faletua ia Faiainoa, morning Noa. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Nanaifau Muina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Paliitele Muagutia Punaolo Tago, faletua ma le aiga alii, good morning. Aemaise foi le tama matua ia Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa, morning Pepa, Faletagoa'i Farani Swan ma Feao Taito, Faanaea Upo le Vavau Ai'i ma Faamalu, pea foi ia Silia Laei ma le faletua ia Lelovi Burchett, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, good morning. Tauaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, pea foi le Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu Talofa Timu, Sione Haitang ma le faletua ia Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma le faletua ia Roini. Faafetai tele lava Roini mo faamanuiaga, ia aemaise foi faamalosiau ma le faalaeiau ma le fautuaga i le polokalame nei. Viia le Alii, tai le lagolagosua, tai le lagolago malosi, ia faafetai foi le fautua. Matautia Sagala Apelu Siaso ma le faletua ia Selesitina, good morning. Stevie Upati, aemaise foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina. Afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua. Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Maitovi Filemoni ma le faletua, good morning. Pea foi Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Maumau Salafa, Toa Mataio, Onosai Tufanatu, ia aemaise le tina single moi la lea ia Eti Maulalo. Good morning Eti. Solomona Solomona, pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu. Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue. Seiuli Lagolago, talofa tama, pea foi Finau Moni, Mose ma Maria Ulai. Fono i Moana, Lagaaia Pelesauma, good morning. Therese Lemusu Maulelei Leota, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, Laulu Nailevaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, pea foi le Afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hido, Olomanu Isini ma le faletua, Talofa Livingstone Auelua, Piuiva, Tuala Maria Blakelock, Pea foi le tina matua ia Silulu Elia, talofa Silulu. Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, good morning. Lofi Posi ia Moape Lua ma le tausi ia Rosita. Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua. Toesulusulu Gaugataoa Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Misa Laau ma le faletua ia Situila. Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi. Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai. Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii. Esesa Tamala, good morning. Matafeo Ramota Hilton, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, Ross Tuiletufuga, pea foi ia Faumuina Pouesi, Tagiilima ma le faletua ia Tania. Sina o le Vaiana, talofa, Uliuli Tavai, Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, talofa. Ia aemaise le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga. Onofia Nauma Manaia, pea foi le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia, pea foi le Manuia galuega o lenei aso ma fuafuaga fai o lenei aso. Tapuaiga a le Afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo, Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Ma le faatalofa faapitoa i le tatou sui ia Samau Leatigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Ia malo lava le onosai i lau fetalaiga, malo foi le faatoatoa, ia aemaise le Sao lava lou suafa ia te oe, o le tamalii, soli tamalii, e tamalii lava ia le tatou sui. Ia viia le Atua, malo lava le onosai ma fai mea sili mo le Alii, ia aemaise le tautuaina o le atunuu. Paaga uma le Maota Samoa i luga o upega, upega tafailagi ma le mafuta mai, ua le mafai foi ona maua tou suafa, ae faafeiloai le tatou polokalame i le agaga faaaloalo mo outou uma. Malo le soifua manuia, malo foi le folau. Tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Luga o le matou api o foliga, faafetai tele le tusitusi mai lenei taeao. Faafeiloai mai foi le mamalu o le atunuu o Matau Tevita, good morning, manuia le polokalame ia outou afioga. Ia, manuia foi lou aso Matau. Faapea foi Ken Palmer, good morning Toleafoa ma Ainuu. Faapea foi Mike from Brisbane, Blue Heart e lagolagoina le HRPP. Le afioga ia Tuala Emelia Leota Aukuso, ia o lo o mafuta mai Samoa, good morning. Faatalofa atu i lau afioga Toleafoa faapea tamaitai o le Maota, malo le usu, manuia le tatou polokalame o le taeao. Alofa tele atu ma manuia le lua aso. Ia manuia foi lou aso uso. Ia manuia foi le aumau ai Samoa. Pea foi Angela Masoe, good morning lau afioga Toleafoa, Ainuu ma Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, God bless. Ua mafuta mai i Melepone, faafetai Angela. Fono Iakopo, taeao manuia i lua afioga aulelei Maota viiga o le Atua, malo lava le onosai ma le tautua atunuu. Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai Fono Iakopo, manuia lou aso. Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua i le Suafa manumalo Iesu Keriso i le lua, i lua afioga aemaise foi le afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, soifua manuia lenei taeao fou mai le Atua, ia viia le Atua, a ia faamanuia tele le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, i lenei taeao, ia, alofa tele ia, mai God bless, alofa tele atu le tapuaiga aemaise foi o Laina Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai tele le mafuta mai. Trisha Matainet, morning, morning. Maota o Viiga o le Atua, manuia le polokalame o lenei taeao fou, God bless. Manuia foi lou aso. Pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas, malo le soifua manuia ma le ma faatalofa i le polokalame i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, le Tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Iliganoa Ainuu ma le Susuga ia Mike, Faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Afioga i le Ataata o le Tesa, aemaise paaga uma e lagolago le HRPP. Malo le soifua ma le lagi e mama. Faamanuia le Atua i le polokalame i lenei taeao. Malo le tautua atunuu, Blue Heart, aemaise foi faagiagia le tagavai o si tatou atunuu. Lima matua o lo o faailoa mai maualuga le alofa o le Atua i le fetalaiga ia Gafopula Moa Saluatele ma le faletua ma le tausi a Susana, ia aemaise le 100% le lagolagoina o le HRPP i le Afioga i le Taitai Sili. Faafetai. Lori Ariel, faafetai tele lava le mafuta mai, faamanuia le Atua. Mac and Lei Soti, soifua manuia ainuu ma Toleafoa. Ia manuia tele le polokalame i lenei taeao. Lord bless, Laino Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. Lori Berry, Ariel, talofa, Toleafoa ma Ainuu, malo le soifua manuia i lenei taeao. Good morning. Ia manuia foi lou aso Lori. Mokesita Lotomau, good morning i lua afioga mamalu faapea le Afioga i le Taitai Sili, manuia le polokalame, God bless. O Leno Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP, viia le Alii. Vinessa Arieta Tamapua, taeao manuia i lua afioga Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless. Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. Vinessa Arieta Tamapua, viia le Alii. Asovale Faalavaau, good morning i lua afioga Toleafoa ma Ainuu. Faamalo ua pea le susuga ia Mike, viia le Alii. Malo le usu, malo le onosai ma le tautua i lenei taeao matagofie mai le Alii. Manuia tele faiva ma tiute o lenei aso. God bless, Leno Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga lagolago malosi HRPP, faafetai tele lava. Arieta Tamapua, faafetai. Heni Uelese, talofa, malo le soifua manuia i lau afioga. Faamanuia le Atua, manuia le malu taeao, matagofie viia le Alii, God bless, alofa atu. Blue Heart, lagolagoina le HRPP. Sina olataga talofa lava, lua sa seelua, ia faamanuia le Atua i le polokalame i lenei taeao. Lord bless from from New Zealand. Viia le Atua. Ia Joe Lui, ia lea ua uma ona fofogaina atu. Ia Toleafoa, o le matou Felise Ioane, faafetai tele lau fetalaiga i le mafuta mai i lenei taeao. Matou au tusitusi lea ua mafai ona mafuta mai Toleafoa. Agaga faaaloalo e le tuua le faatalofa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau Afioga foi o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le fetalaiga foi a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihil nei, Sini Ausetalia, ia a o le ao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, i lalo o le taitaiga ia se tatou puleaga i le tatou patele le Afioga ia Marcus Hazelman. Ia viia le Alii Toleafoa. Malo le usu and good morning. Yeah, good afternoon. Malo foi le soifua ma le lagi mā lea ua e faatalofa foi i paaga masani o le tatou mafutaga i taeao taitasi, lagona ai le fiafia i le loto. Viia ai ma faafetai le alofa o le Atua ua tatou feala mai faalogogamanu o le taeao fou. Ia leai se isi mea, tatou uma o lo o faapena ona faalogologo mai i so tatou tofi Samoa, aemaise foi totonu o falefaigaluega, ia aemaise foi i latou o lo o faapena ona tapuai mai i maota ma laoa, ia so o se mea lava, le agaga fiafia lava ma le faafetai i le Atua, tatou toe maua le ola. Aua o le ola nei, e le se ola a se isi. Aua ana faapea o se ola a le faigamalo lea e tulai mai, ua leva ona tatou uma tatou ia. Ioe. A o le ola ia, o le ola a le Atua, e leai lava ma se isi e pule i le ola a le Atua, na o le Atua ma Lana pule faitoatasi. O le mea lea, tatou faafetai i le Atua, a tatou feala mai, tatou faafetai lea i le Atua aua o lea tatou te ola i le ola a le Atua. Aua ana avatu ai nuu, ana tatou ola i lalo o le faigamalo o le soli faavae, soli tulafono, Malo le faleie. I lalo o le faleie, faapenei ua tatou ola foi i lalo o le faleie. E sao lelei lau saunoaga Toleafoa. Ia, ua ou te i o la e matou te faafesagai ma nai au tamai olive foi, aua e le tuua le aoga. Ia, ae valaau mai foi se tasi o uo ia te au, ua lavea le taavale a Taliafoa. O le a le mea ua tupu? O lea e sau i luga i le, i le tilotilo atu i ata ia mai luga o le upega tafailagi fai mai o lea ou te vaai atu o la e fusi uma mai le, e plaster uma mai le vae o Toleafoa ma lona lima. Kalina, se o kua i luga. O lea la Toleafoa, ua ou ata, ua ou toe ata nei ua ou manatua lau saunoaga. Ana o pule ai le Malo lea le faleie ua tatou feoti uma. Ia ae viia le Alii Toleafoa, ia o pau lava o aga a tiapolo. Ioe, ae fai le mea lena e taua ai tele le tatou mafutaga o le faamanatu. A, aua se taimi lava tatou te talatalanoa ai i taeao uma, e faamanatu lava le ola lea. A, aua ana faapea e tatou te ola i lalo o se ola a se isi tagata, a, ia faapenei ua matua O le ika e o le ai lea, ia. Leai, o lea e fai mai ia mai le amataga, a, silasila mai le Atua o soona nunumi le lalolagi, a, ia o le ituaiga olaga lena na manu tatou e oo i ai. Lalolagi nunumi. Ia, e le se nunumi ia Ainuu, o le mānuminumi. A, o le tulaga la lena Ainuu ou te momoli ai faafetai i le Atua, a, o lea tatou te faasoa, ia a le faapena ona tatou auai faatasi ma le Agaga o le Atua, e sula Lona alofa. Ioe, e fiafia le Atua e faalogologo mai o tatou agamaia ia i lea taeao ma lea taeao, e ese mai ma tatou lotu taitasi ia e fai e tama ma tina, talosia tatou polokalame. Mea taua na Niu, mea sili fiafia foi mo le tatou avanoa. Ia, o le faatalofa atu lena o lenei itu, lena itu, ia, o le matou vasega masani, ia, toatele foi le matou vasega masani i lenei taeao, ia, ona o le tatou taimi o lo o tulituli, i lo valaau mai ata e tanoa, ia, lea ua fai atu ia ua lelei se i uma le malu taeao, ia, ona avatu loa lea i o i le Lelei Toleafoa, Mike, ia, aemaise viiga o le Atua, tatou felosipi faatasi ai ma le tatou au faafogafoga i lenei taeao, So o le tatou malu taeao, uma le malu taeao, alu sao agai Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi ia le ataatanoa le tesa. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai. Ia, lea sa tatou felosipi ai i lenei taeao, ia, a o faatalia foi le tatou malu taeao. Talu ai lea ua i ai sina suiga foi i lenei taimi, ia ona o tuatuagia foi mai Samoa i le Afioga i le Taitai Sili. Lea la o le a tuu atu loa ma le avanoa i le Afioga i le Taitai Sili, ia aua foi le mafuta mai i le polokalame masani pei ona i ai tatou i aso Lulu taitasi. Ataata noa Tesa, ia na la ua aulelei mai le Talofa i lau Afioga i le ataata noa o le Tesa i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia. Soifua manuia lenei foi taeao. Lea la tuu atu loa le tatou faasalalauga i le Susuga ia Tuilaepa mo lenei taeao. Ia, good morning. Ia, viia le Atua. Ia, e malo le mafuta mai le mamalu a le atunuu lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, le Susuga i le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa, ia aemaise foi tatou tagata ia e kafafaovale, le Susuga ia Tuilaepa Sailele. Sailele, Doctor Sailele Malielegaoi, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, malo foi le folau manuia, malo le tautua atunuu. Ia, faamalo foi le maleifua mai i lenei taeao fou. I. Soifua lelei ma le soifua manuia. Malie lava. Ia, le taulotoaina foi lenei o lenei vaiaso. I. Malo. Ma e o le manaia ia o le tatou polokalame lenei. Tai lava. E mafai ai foi ona maua le avanoa e tulituliloa ai nisi o mataupu. Malie lava. Tupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia, mo le faafogafoga mai a Samoa i tua i fia o le lalolagi o lo o oo atu i ai a outou faasalalauga. Malie lava. Aua o le mea moni lava, ua faigata tele ona toe talitonuina ia le tele o faasalalauga, aemaise lava faasalalauga ia leitio lea e i ai ET. I. Malie lava. Ia, ona o le tele o le o mea tau faaleaga. Moi lelei. Ma le tau faasese o lo o alu atu ai. Fai lava ma le manao foi lele ia maua atu ia seleni tupe a tagata e lagolago ai latou polokalame o le tau faasee. Moi lelei. Ma polokalame tau faasese. Moi lelei. Ma tau faavalea. Moi lelei. O mea ia o leitio ma mea o faasalalauga eseese TV. E tasi lava le agaga, o le lipoti sao o mea o lo o tutupu. Malie lava. Ona lafo lea i le tagata ia e faavasega ia. Ae leaga o le isi lea mau e faatino e tagata faatautala. Moi lelei. O le manatu, a ave ni tala e le sao, ua atili ai ona maua a latou tupe mai ia i latou e fiafia i tala le sao. Malie lava. Aemaise foi ia le tulaga foi lele i le tatou atunuu ma le pulega malosi a matai e taofi ai i lalo le saolotoga a i latou e faatupu vevesi. Moi lelei. Ia ona o atu loa lea i fafo, faaaoga loa le ia faasalalauga faapenei e a foi e faaleaga mai ai ia latou nuu. Malie lava. Ia ma le Malo, ae faaaoga ia mo mea o igoa foi ia Sese. Tusitusi, lona uiga o igoa sese. Ona o lea foi ua i ai ma le power lea ua faaaoga e alii ma faipule o nuu e taofiofi ai ia le faatupu vevesi mai o latou o le nuu o lea i fafo. O lea ua faaaoga le malosi faamatai. O ai lava le tagata e sau le faasalalauga i fafo faavevesi ai le e iloa lelei lava. Ia faasala loa ma matua ma matai o le aiga lea i inei. Moi lelei. E pei la o le auala lena o lea tau taomi atu ai i lalo ia faamatalaga sese e avatu i fafo. Moi lelei. O upu ia e matou te faalogo i ai o talatalanoa ai nai a tatou tagata mai fafo i le omai ma le talitonu ua matua malepe lava Samoa. Moi lelei. Ua matua fetuiai aiga. O lona uiga e maua mai lava o la e vevesi aiga ma fetauai. Moi lelei. Ae omai, e leai lava se mea faapena o tupu. Malie lava. Malie lava. Leai lava se mea faapena o tupu. Omai foi i le manaia o fale tetele ua uma ona fau ma manaia o fesuiaiga ua fai i le taulaga. E le o ni mea ia e fai e se Malo ma se atunuu o lo o vevesi e pei ona lipoti atu e leitio la ia ma nisi o i inei o lo o avea ni tala leaga, tala taufaasee e saili tupe ai. Malie lava. O le tulaga lena e taua ai le tou polokalame. Tai lava. O upu a tagata e fai, ua omai, ia, ma ua faalauaitele i inei. O le a toe foi mo e ta'u ia latou nei, fai ma omai i Samoa. Moi lelei. Ona latou iloa ai lea o le tele o le taufaavalea lea e avatu. Ma o la foi latou te iloa lelei lava e faafofoga. Ua le fefefe. Ae faaaoga le suafa paia o le Atua e auala atu ai le talitonu gofie e tagata o latou upu. Ona o lea e pasese atu i lalo o le faalupega o le vaega o lo o tau ai le Atua. Moi lelei. O le taua lena o le tatou talanoaga. Ua le toe fefefe foi tagata e ua amioai. Moi lelei. E faaaoga le suafa o le Atua ae auala atu ai ni faaaliga e ono talitonuina ai talitonuina e i latou o lo o mulimuli lava i ituaiga leitio ia. Moi lelei. Ae ma polokalame ia. Ua tiga lava ona latou iloa le mea sao, a ua matua fuli lava e fai le mea sese. Moi lelei. I le vaiaso nei ananafi na amata ai ia Faamasinoga o Faiga Palota. Malie lava. Na o lo o faagasolo pea. Ia, palota lea Maniani. Ia, o pau lava le mea o le taputapuai ma Moi. Tatalo i le Atua ia tului ifo le malamalama. Malie lava. E faamasino e taunuu ai i se iuga lelei ma le taualoa. Moi lelei. O le lua vaiaso talu ai, sa omai ai faamasino mai Niu Sila e asiasi mai Samoa. Ia, sa gafa la ma le Malo, Ia omai foi lea o e fia malamalama ia tatou tu ma agaifanua o mea nei o faaleleiga, aemaise foi i foga. Ona o ai lea matamata foi i Vaimoso, ia, ma faatino ai ia mea igoa o ifoga e matamata latou. O le mafaufauga sa faasalalau mai, e fesoasoani ai i faamasino i Niu Sila i ni a latou foi faaiuga e fai, ae aafia ai ia tagata mai atumotu. Ia, e tilotilo foi la faamasino i filosofia o tu ma agaifanua, e afua ai lea mea ma lea mea. Ia, pei la o itu na, sa fia vaai foi latou i le faatinoga o nei mea o faaleleiga i Samoa ma le auala ua mafua ai ona faataua tu ma aganuu i iuga o faamasinoga. Malie lava. Mo se faataitaiga, afai o le sala e 10 tausaga, ia ma ua a se tagata mai nuu i tua o faasalaina, pe tatau ona faasalaina ai pe a faamaonia le moliaga. Ia, e sau le iuga ua le 10, oi ua le 7 tausaga, ae na o se 2 tausaga e falepuipuia ai. E aloaia ai ona o le iuga lea o le faaleleiga a le nuu. Ia na saunoa ai lea o le tamaitai Samoa o lo o na sau ai, e se lauga faapolokiki sa faasalalau mai. Malie la. I le Observer. Ua o le faigamalo a Samoa o le faatemokarasi, ua mafai ona faasaoina ona o le galuega a le Faamasinoga. Ona o faamasino ua maua ai le toa ma le filemu. Ia, o le mea lea o le fai o se lauga faapolokiki e se faamasino, e le o se mea e faia e faamasino. Malie lava. E tumau lava latou i le pitootasi, e latou te le faia se lauga faapolokiki. Moi lelei. O le a foi le luga lalo, e leai lava se tali mai a faamasino. Moi lelei. Ae ua maoae lava le lauga faapolokiki a le tamaitai faamasino lea mai Niu Sila, ae o le Samoa. Samoa na soifua ae i Niu Sila. E le mea lava ia, o se mea maoae. Moi lelei. Aua o tatou foi ia, i le tulaga o faaleleiga, o a ituaiga faaleleiga e fai. Afai o le faaleleiga i le va o ni aiga po o se aiga ma se nuu, e aafia ai le ifoga, e ua iloa lelei lava le afuaga o le ifoga. O oe lea na mafua ai se agasala, oi se solitulafono matuia e pei o le fasioti tagata. Lea la la e alu ma lou aiga e ifo i lumafale o le aiga lea na tupu ai le faalavelave. Moi. O le a la le mea e fai? O le pulou loa i le ietoga. Malie lava. O le measina maualuga lea a Samoa. A e pulou la i le ietoga, o lona uiga, ua e nofo ma tuu atu lou ola e pule ai le aiga. Taui ai le agasala na fai. Ia o le taimi la lena e mafai ona savalivali mai le isi ma le agaese, se i tulou. Ia sau loa fasi lava fasi, ia oti le tagata lea. Malie lava. Malie lava. O le mea le, o le uiga tonu lena. Lea ua tuu atu lou ola, ua ou iloa lou sese, ua ou salamo. Lea ua ou pulou atu ai, a. Ou pulou atu ai i le ia o le Malo. A pule outou ma le mea e fai ia te au. Aua mai lava e mafai lava ona omai kope oe ae e te le iloa. A, Moi a lea ua e pulou. Ia, o le uiga lena o le ifo. A o le isi la mea tele, ua faasaoina ai loa ma ni taulelea o le nuu. Moi. E pe o atu i o i le nuu lea na tupu ai le faalavelave. A, ua i ai mea faapena e tutupu, vaai lava se lepa po o se falealili mo se faataitaiga. Lea na tagata valeina e le latou atalii le tatou tama, so o se falealili, po o so o se lepa e sau i inei, e pasi mai i inei, fesoki. Malie lava. Lea la ua faasaoina uma ai faalavelave faapea. A uma loa la le ifoga ua talia, ia ona o aso nei, ua malosi le ia talitonuga faa le tapuaiga i le Atua, faamagalo. Ia na ona pulolou mai lava, mea masani savali atu loa le matai o le aiga se i ese le ietoga o le aga lena e tau atu ai ua talia, faaulufale loa. Ia, a o aso la o le pogisa, e uma ai lava i i ma le soifua o le tagata. A, le tulaga la, i le tulaga lea, o faaleleiga ia, matuaa ma uiga ia, e faatoa fai lava i se mea matuia. Malie lava. Moi lelei. Ia, a o isi lava faaletonu, pe tupu i totonu o nuu, ia e fai lava i upu. Malie. Moi lelei. Ese mai le isi i le isi. Pe fai le va o matai, faatoese atu le isi i le isi. Ona uma ai lava lea i ina. Moi. Na e faasa foi e matai o le nuu ona toe tautala se isi i le mea lea ua uma. E oo i le faavavau. O lona uiga, e le sailia po o ai e sao a o ai sese. Malie lava. E fai loa le faaleleiga, e le toe sailia po o ai e sao a o ai sese. Moi lelei. E faatoese le sao, faatoese le sese. A. Moi. Faatoese le sao, faatoese le na pogai ai le sese. A uma loa la, ua magalo uma mea uma, e leai se isi o toe talanoa i ai. Malie lava. O le aga lena faa-Samoa. Lea foi la sa faavae ai ia le faaleleiga lea na fai i le va o au ma Fiame ma le latou Kapeneta ma le FAST ma le matou foi vaega. Malie lava. O le a fai le faaleleiga ave uma i tua ia moliaga. Aua e manatua foi, o nei mea o moliaga, o latou lava na muamua na amatamea. Malie lava. Ua uma ona saunoa le ia le ua uma ona saunoa le ia Fiame. Fiame o tali. I. E ave uma i tua ia, ia tau faaleagaga ia sa fai. Oi lelei. Ia ia mo mea o faamasinoga. Manatua foi, o le isi moliaga matuia, faia ma le iloa, o le moliaga e fia me o au. Na ou alu atu i tai ou tu ai ma ou lauga i faamasino. A. I. E, a fai faamasino o faiga palota, ia alofa mai i le matou vaega o le Faatoatele, tagata o matou e malo. I fale o alii faamasino i afiafi, i po. I. Matou te le i faia se mea faapea. Malie lava. Malie lava. Ae talu ona ou tulai mai le tofi Palemia, matou te le i faia se mea faapea. Oi lelei. I lou taimi. O le o faapea e tootuli i luma o ni faamasino. O lea foi e malamalama lelei i ai Fiame. Malie lava. O lea foi e malamalama i ai ia Laauli sa i totonu o le Kapeneta. Aua e leai lava se mea e faia e le iloa e se isi. Oi lelei. A o le a la le mea lea ua tupu? O le uma o le matou faaleleiga, ae toe faaaoga le a foi le iuga o le faaleleiga e molia ai ia au Lalo le pule. Ma le ala. Faapea o le tautinoga lea sa fai i luga, a, I. e faamataga ai le, ia le, ia le Faamasinoga. Le faamasinoga. Ia, ua mataga ai foi ma le Palemene. Ae manatua la, o ai ea le Palemene? I. Na ona tau atoa lava o le Palemene, ae tatau ona faapea, ua faaaoga e le FAST ia le toatele o latou sui e fai ai ni iuga mo ae le lē tala Malie ma le lava. Tulafono. O le aoga la lena o faamasinoga ia e faagasolo nei. E le o le e le ona o matou ma le fia faaauau o matou tofi, e leai. Ae e tatau ona matou soloia mea ia. Oi lelei. Aua ne i toe faataitai i ai se Vaega Faaupufai i le lumanai. Ia maua mai ai se iuga mai le Faamasinoga e tapu ai le toe faasese, faaaogasese e le Palemene, Oi po o le lelei. faaaogasese e se Vaega Faaupufai o lo o tulai mai ua latou pulea le Palemene e fai ai ni Tulafono e le talafeagai. Malie lava. O le taua la lena o faamasinoga ia e faagasolo nei. Ia, ma ua lata mai o toe o ni nai aso. Ia, ona oo loa lea i le faamasinoga autu lava lea, I. o le tulaga o au ma Leala. Malie lava. Ona o nei Tulafono ua foliga mai e agai tonu mai lava ia te au, o le Taitai o le Itu Agai, Oi ia lelei. ma le Afioga ia Leala, o lo o malosi le leo Moi. i le lagalagaina o mataupu e tatau, e tatau ona silafia e le atunuu, aemaise lona itumalo. O le tulaga la lena taua o faamasinoga o lo o faagasolo nei. E le o se mea leaga, ae o se mea lelei foi. mo le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ina ia faalautele ai lo la malamalama. E le o le puna ae loa o le loto taui ma sui, oso loa e fau le Tulafono. A. E faaaafia ai ia au. Ma le ala. E foliga mai, o nei o nei gaoioiga uma e fai, e faasagatonu lava ia te au. Moi lelei. Moi O le Taitai o le Itu Agai, faapea foi ma le Afioga ia Leaana. Faatoa fai lea o ni, o ni faaiuga faapenei mataga tele, ua faapitoa le agaga atoa ia te au o le Taitai o le Itu Agai ma Leaana. Moi lelei. O le tulaga lena, e i ai le aoga. E i ai le aoga. O le aoga mo Fiame ma le latou vaega, see ese ia ma faiga faapolokiki. O mea ia e masani ona ona lau atu e le Itu Agai i le Malo. Ae agai loa, lea ua tu Malo, agai loa e fai ni gaoioiga tatau i le tamaoaiga, matua leaga lava le mea lea e i ai tatou. Moi lelei. Le tau o oloa ma le saosaoa lea ua alu ai i luga. Matua leaga. Ae pei na o le pau lava lea o le mea lea e tali mai ai. O le o le fai o Tulafono ia taofi ai lava matou. Moi lelei. Aemaise au ma ona laga atu ni mea o lo o lape ai le Malo. O le agaga tonu lena na ala ai ona faatauto matou tagata. Malie la. Ia talanoa i le mea moni. Aua le aumai uiga masani o le e tiga na sese le isi tagata ae nofonofo lava. Moi lelei. Aua o lou le tautala i se mataupu o la e faaletonu, o le a atili ai na tele le faaletonu. Moi lelei. Ae o nei mea uma tatou te talanoa ai, o le matou lea auala. Moi lelei. E tuutuumalie atu ai i le Malo o le matou fesoasoani ina ia silasila totoa i vaega ia e matou te laga atu, ia ma fai i ai se fofo. A o le taimi lenei, e le o tuuitiitia ia le faimea foi lea faapito. Moi lelei. Auala eseese mai. Tai pei o mea ia o le miliona lea e i ai nei. Moi lelei. E tiga na leai se ni miliona o avatua i nuu. Ae talanoa la ia le vaega lea o le miliona, le vaega lea o le miliona. A lea le atoa se Te miliona. Ia foi. E le atoa se miliona a se nuu. Moi. E matou te amanaia foi. Faigata ia e faafeagai ma le Malo. E le faigofie. Moi lelei. E ala ona le uma le kulikuli mai o matou tagata faipule. E matou itumalo. Vaai tatou i nisi i le miliona. E tiga na leai se miliona. A o le mea la lea e tupu, o le vaavaai masei i mea e fai e le matou vaega. Moi. Ae saoloto lava latou vaega. Talepe ane lea mea, talepe ane lea aiaiga. Ae na o si tamai mea laga mai loa o le a taofi. Aemaise lava pe a tausolomua ai foi latou i le Komiti. I faaletonu la e le o faia foi e latou itumalo. Moi lelei. Ae ave atu, ae ave atu pea i ai. Aemaise lava le mea lea e tausolomua ai Minisita o le avatu o tupe tufa. Moi lelei. E pule ai le a foi le matai ia ma le mea faia. Ae a vaai mai loa, Ua faaalu se mea a matou, a, e tai pei o le lisi. Tusa lelei lava le lisi ma ma le avatu o le fale, avatu tupe e fau ai le fale. Moi lelei. E pei la o le mea lea o le lisi. Fai mai o le matou lisi sa le tatau ona 4 tausaga o leaga e a ma a ma a. E ono au nisi tausaga ua sui. E matua malu lelei le feagaiga gaosi e matou. Moi lelei. A ua avea le mea lea, ma mea fai ma mea lafi ai, ma leai se tupe e avatua. Moi lelei. A o la e fai e latou ia aiaiga e matua le talafeagai ma faiga manino. Ia la ua ave i ai le matou lipoti, lipoti suetusi, lipoti o mea uma. Ia, ae nonofo lava ma vaai se mea ia aua ai lava ne i, ne i maua e matou itumalo, ia faatupu ai le ita o tagata. Moi lelei. O le ala e le o aveesea ia le faiga faapito ma le faiga le sao lea ia nei. Moi lelei. La e tumau. Se i faalogo mai ea o lea matou te faia. Aua o lea matou te iloa uma latou mea la e fai, aua o la foi e tumu ai le mau HRPP i itumalo ia e tulai mai ai ia latou faipule. Moi lelei. O la foi e tumu ai HRPP e lipoti maia. Ma le anoano o mea sese la e fai. Ae e a foi e fai mea faapito i ai ma ave tupe i ai. A la e manino mai lipoti, matou tapa. E toatele o, aemaise lava ia faipule. E le tele o aiaiga e le usitaia. Ia, o le matautia o le mea lea. O mea la e fai e Minisita, o le faafou o latou fale. E avatu lea o le fono fai ai, ae ao e Minisita le lisi. Oh, Lord. Lea e vaai la i ai i le matautia o mea ia. O le matautia lava. Ia, fau fale, 300,000, over 300,000. Ma fai ai le fale o le Fofoga Fetalai. Le fale lea o le itumalo. Ia, manatua la, e ese le fau o le fale, toe ese le totogi o le lisi i le tagata e ana le fanua. Oi, sode. A se vaai la i ai. Ua double up la le le a foi le le faipule o le o le o le FAST. E le gata o le fale lea ua fai i luga o lona fanua, toe totogi le lisi. Talofa. A o matou, ua totogi le matou lisi mo le 4 tausaga. Ona aumai lea o le o le a foi le lisi lea e vae 3. Vae 3. O le itumalo. Leaga pe fai i le pa, ae leaga o le fale o le itumalo, e aiaiga uma. Aiaiga uma e tolu nuu o le itumalo. E le foi la se mea o sau i se isi o matou. E oo ia te au e taitaia le fono, e le ni matou alauni. Aua o faipule e taitaifono. E leai ni a matou alauni. O le faiga faavae lena a latou. Ia e leai lava la ni matou alauni. Matou faipule, ae o taitai le fono. E tiga la se mea o lea na malilie i ai le Komiti, ae omai lava le vaega foi lea le FAST lipoti mai faalotoleaga, e leai lava ma se matou leo. Ma e faamalosia, e fai faamalosi lava e le Taitaifono ia. O se mea matua sese lea mea. O e tele lava la mau mau mea e fai, mau lipoti e fai. O lona uiga, o le itu maoae. Matua leai lava se aoga o le o le Minisita o Tina lea e faauluulu i ai. Moi lelei. Aua a avatu mea i ai, e leai sana iuga e fai ai e ave muamua i le Komiti. A o ai la lea e i ai i le Komiti? Ia o lea e i ai ia le le sui usufono lenei e igoa ia Laauli. Moi lelei. Ia, o lea e i ai ma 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 le Minisita o Tupe. Moi lelei. Ia, o lona uiga o le mea e fai atu lava Laauli, ia o le Minisita o Tupe, o le mea e fai atu ai le Minisita o Tupe, ia o Laauli. I, moi lelei. Ia, o lona uiga, e faufau uma i ai. O mea faapea, o i la, e aumai ai mo mea o mafaufauga alualua mai i lea, faaopoopo atu ma le mafaufauga alualua o lea, faaopoopo atu ma mafaufauga alualua o lea. Taumafai lava ia sue se mea ia teena ai ia talosaga a itumalo ia e tulai mai le HRPP, ae fai lava na o latou. Moi lelei. Ae amatamea ai lava ia latou uma o lo o i le Kapeneta. E o ni faiga faapea faatoa tupu lea o ni mea faapenei talu mai na foafoa le Malo o Samoa. Moi I le lelei. maatiati o le faimea faapito. O le ala foi lea lena lea na fau ai le Tulafono lea na fau faapitoa e tapuni ai ia le avanoa ma faafefe ai ma le ma le au tusitala i inei, aua ne i toe omai e talanoa mai ia te au. Moi lelei. Ia aua ne i iloa e le atunuu mea tetele faaletonu ia e fai. Mea tonu la la e agaga i ai. Moi lelei. O lona uiga, e le o agaga e fai e fau le atunuu. Ae pau lava le agaga lea ia faasese manatu o tagata ia toe omai foi i le faiga palota lea la o le a agai atu i ai. Moi lelei. Ae o le agaga atoa lava lena o le Malo lea. O le matou matou lava fautuaga, see ese ma mea o polokiki eleelea ae agai e fai le Malo. Moi lelei. Malie Lea ua la. toatele ia tagata lelei ua o ese ma le faigamalo. Faamavae a latou. Ua le lava o nofo i totonu ma vaai atu, ua faimata ia nei solitulafono lea e pupula atu latou. Moi lelei. O le aufaigaluega a le Malo, o le latou galuega lea o le usitaia le Tulafono. O le taua lena o faamasinoga ia e fai. E ua umi si ou ua umi si ou sao Moi. i le tatou Malo. Moi lelei. Malie lava. O le a ou faia foi le upu lea na fai i Tofilau. O le upu na fai i Tofilau. Faafetai i le Atua i le ola. Malie lava. Faafetai i le Atua i lona alofa tunoa ma foai mai pea le ola. Malie lava. Ia te ia ia Tofilau. Ia faaaoga si ona soifua o koe e faasaosao ai le tele o faaletonu. Moi lelei. O lo o Malie lava. feagai ma le atunuu i lena taimi. Ia, o lau tatalo foi lena, faafetai i le Atua i le taimi o lo o aumai. Ia, ma ua ou matua foi. Malie lava. Moi lelei. E faaaoga ai pea se malamalama ina ia ave pea le tuualalo i le HRPP. Malie. Ave pea le tuualalo e taitai o le HRPP tulai mai. Tautuana ma outou e mamafa le avega o le faatino o le tatou Malo i auala silisili, e mamafa, e le faigofie. Ae o i ina e atagia ai o lena tou te mulimuli i le tatou Faavae. Malie lava. Mai i le Atua Samoa. Lona uiga, e mulimulitu'i a tatou Tulafono 10 a le Atua. O le auau atoa lena o galuega e fai e faipule. Ae pei ua faataaloga i vai ia le tulaga lea, ona ua ese mea ua faamuamua. Ua faamuamua e le tagata ia lana ia taga. O le tulaga la lena e talanoa atu ai la i le saunoaga la lea a le tamaitai tamaitai faamasino lea na sau i inei. Ma lou faamoemoe ua tele le aoga o ni mafaufauga na tuualalo i ai le Faamasinoga. Ma ona silafia ai, o lea e i ai le tu ma aganuu o Samoa, aemaise le tulaga foi o tatou talitonuga faale-Tulafono. O mea na e lua lea na puipuia pea, puipuia ai pea le tatou temokalasi. Ae le i taitai omai ni i le fia afe tausaga, ae le i taitai ai ni faamasino e omai mai fafo. Lea na puipuia le tatou atunuu i le mea lea o le onosai ma le toafilemu, leaga o le tiute lena o le matai. Po o le a lava le tele o tiute o le matai, a o le tiute autu lava lea o le matai, o le vaai lelei i tagata o le aiga ma le nuu, tumau le fealofani ma le filemu. E i ai foi le tasi, e i ai foi taimi e amata ai le isi matai ona faavevesi ia le nuu. E i ai loa se matai faapena, ia, e alu alu lava le lava e alii ma faipule onosai le amio faamaualuga. Ia faatino loa le iuga o le faatea o le a foi, o se alii sili ua tulai mai se mea faapena. Faatea ma le nuu, tafi ma le ma latou uma na tupu mai ai. Ma soloa i le aufuefue. Ma lofia i le vailalo. O se faasalaga pito sili lena ona maualuga e ave i le tagata ua matua maoae le faimea leaga i totonu o se afioaga. A o le tagata e masani ona tupu ai mea na, o le tagata maualuga le suafa, ae sa toe saua. Ua faaaoga le maualuga o le suafa, ua saua ai, aemaise o le lava o le iloa i upufai o le nuu i le va o isi nuu. Ia, ona tulai mai ai loa lea o le faamaualuga. Ia, o le temokalasi lena faa-Samoa. E aafia uma lava suli o le suafa i filifiliga i le latou aiatatau, i le filifiliga o le taitai o le aiga, le matai sao o le aiga. Ia, ae a faaletonu. Boy. O la foi ia ia i totonu o suli lea ia toe aveese ai. Ae toe faasao se isi tagata e faatuatuaina toe fai mea lelei. O le temokalasi le mea lena. E ese ai ma mea o faigamalo pule faamalosi. E pule i le i le pāpāfana. O lona uiga la, o le tatou lava temokalasi ma faavae talitonuga faatapuaiga i le Atua Kerisiano. Lea ua o lo o sosolo ai pea ia le toafilemu o le tatou atunuu. E tulai ae ai ma le agaga fetalai. Moi lelei. E tuutuunai faiga i totonu o nuu. Ia, o le tulaga lena i le faapuupuuga e i ai le asiasiga a Fiame ma nisi o Minisita Amerika Samoa. Ia, lea la sa sau ai le faasilasilaga, ua mafai nei ona feoai ia Samoa e lua. E leai ni visa e toe faia pe a e malaga atu i se faalavelave na o le 7 aso. E ai manatua foi la, aemaise lava tatou, e malaga loa, e maua loa le avanoa i Tutuila, e ova i le 7 aso le mea e, o isi lava e o atu lava ma overstay ai. Moi lelei. Afai o le iuga lea aua o lea e le i amatalia, ia o le ai lena o le feiloaiga. E tatau lava ona ave lau faamalo ia Fiame ma le Kapeneta. Ae e le o le fofo tumau lena. Moi. O le fofo tumau, o le tatala o se ofisa o Tutuila i inei. Moi. Pei foi ona i ai le tatou ofisa i Tutuila. Faigofie ai ona o ane tagata e fai latou visa ma totogi. Moi lelei. E faigofie foi ona o tatou tagata i so o se faalavelave ma fai visa i inei. Moi lelei. O le fofo tumau lena. A o le isi mea na ala ai ona fai le mea lea e Tutuila, na amata mea ai. Ae ua 100 tausaga, ua ova ma 100 tausaga o visa free atu tatou. E omai, po o le a lava le umi. Ae sa i ai le pepa na fai e malaga ai tatou i Tutuila, na o le $5 na fai ai. Ae na sui mai la e Tutuila, e lua mafuaaga i le taimi o Tauese. O le mafuaaga muamua, pei ua free e tele le o atu o tatou, aemaise ia latou na falepuipui. Mea leaga sa latou faia. Ua sao atu ai i i le vaipagoa lea, ma atu lava overstay ai i Niu Sila ma solasola ai i fetuasoi. O le ala lena, nofo ai loa ia latou ma amata le mea lea. O le vaega lona lua, o le mafuaaga o le suiga na fai i Tutuila, o le sue tupe ai. Aua e le o lava foi tupe la e aumai i Amerika. E fia maua foi ni a latou seleni. Fai loa le mea lena, ia, Na ou tatalo i ai, a pe a malie ae fai le mea na ou fai atu ai. Fai muamua se latou ofisa i inei. Ona faatoa fai ai lea o le latou mataupu. Ae peitai, ua le faalogo i se upu a au. A ua fai le latou mataupu. Ae le i manatu la o le a tatou liliu atu loa e a foi e sui foi pei ona latou sui. Lea la na amata ai loa ona totogi a latou visa, aua ua nofo ma demand mai e totogi le $10 Amerika. Ia tatou nofo loa foi ma fai le iuga lena, so o se Amerika Samoa e sau totogi foi le $10 Amerika. O le visa. A o le a faatu le tatou ofisa i Tutuila e faigofie ai faigamalaga. Ia, ofo foi e tatou le fanua e omai ma fai ai lea, ae fesuiai ma se latou fanua e fai ai le tatou ofisa. Moi lelei. Lea la ua uma ona atu, e leai la se mea e toe popole ai. Ae na ou faalogo o lea o le a omai fai le ofisa i o i Maalauli. Afai o le tulaga lena, o le mea tumau la le mea lena. Moi. Aua o lona uiga o le 99% o tatou tagata e oo i Tutuila i mafuaaga e sili atu nai lo le 7 aso. Moi lelei. Ae e sili si tamai mea i lo le leai o se mea atoa. Malie lava. Lea la ua matala mai le mea lea. Ia, se i loa aua e ina ne i te i ua pei o tatou fuamoa. Manaia, manaia le talanoaga o le a faigofie ia fefaatauaiga ae tatou faalogo atu ua ta mai le tatou uta fuamoa lea na avatu. Malie lava. Malaga foi la ia sa fai. I Aso Tuanai. A matou o, matou te o ma ave le aufaipisinisi. Fai le matou talanoaga ae pisi le aufaipisinisi ia e o e fai a latou shows. Ia, tala le isi alii, na alu ma ave ana tamai ili, nai tamai ili lava laiti. Pe maua ea le, e faatau tai le tai $2 Samoa. E alu ma tamai ili na e 100. E tasi le aso ae uma uma ana ia. Ae faatau $10 Amerika. Malie lava. Oh, sure. Ia. A la ua fai mai le igoa, a, se ua ana ou loa e matua fai sau faigaluega lalaga ni ili se kee. O le tulaga la lena, e tele lava mea tupe e maua i mea ia o fefaatauaiga. Ia, ae maua atu e leai se isi na alu ona ua leaga uma lava pisinisi a tatou aufaipisinisi. Ae o le aoga lena update ai outou i mea o lo o tutupu i le tatou parataiso. Malo le saunoa. Ia, malo le saunoa. O le mea lea e tau ai o le tatou parataiso. E se vaai lele faatoa lele faatoa uma atu le fuata, a lele foi toeitiiti matua le isi fuata. Ua ua fiu tagata e aua o le taimi lenei i le tele o le elegi, a, talu ai mo mea o ua faalaitiiti pusa elegi. Ua faigofie. Malie lava. La ou te manatua, a ai se elegi a se aiga i se vaiaso, vaiaso atoa e tasi se elegi. Ae tuu, ae faataleve la. Ioe. Ae manatua la na o taleve lava, sau le savili, tuu i ai le agiagi e alu atu le, e iloa gofie e tuaoi. E taleve le. A le aiga. Ma le aiga lea mauoloa ua fai, ae na o le tasi lava le alii. Ia na ai lava lea o le faitaka a le loomatua ia latalata ane ma foi. Ia ma Dream. O lea foi ou te aia le manogi o le eleni lea e sau. Malie lava. Taimi la lenei, te ua fau sasaga eleni. I le mea lea o lo alu atu lava, ia, faigofie tele ona faatau le pusa eleni. Aemaise mo mea o faalavelave. Ia. O si au 2 minute lena ua uma. Ia, malo lava le saunoa faatupu, saunoa faatamalii i lau Afioga i le Taitai Sili, a o faafofoga foi le paia lasilasi o tama ma tina matutua o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, i so o se itu o lenei lalolagi o lo o maua mai ai ou saunoaga. O le mea moni lava ma le e te le tau faafetaia le polokalame nei lau Afioga i le Taitai Sili, O mea uma lava o mea na mai i le agaga o le Alii, le agaga o le musumusuga o le agaga o le Atua pei ona e saunoa i ai, o le musumusu ai le Agaga Paia ae le usitaia, ia o se agasala le faamaloina. O le tele lava o taimi e musumusu mai le agaga, tautuana ia tatou Malo, ia aemaise le Afioga i le Taitai Sili i tulaga o lo o pagatia ai le tatou atunuu. Ia lea ua e saunoa tonu lava i Tusitala. O le Tusitala lea na aumai le news anapo ia te au, fai mai o au ua lavea i le taavale. Ia o la ou te falemai o la ou te leaga uma lou vae ma aumai lou ata. Ia a o la ou te nofonofo ai i i ma ou okaaka atu i le ta talanoaga. Ia vaai la o le matautia o tala taufaasese ia e fai i luga o upega tafailagi. Ia o lea la e fai mai ai nuu ia te au, o lea e sau i luga o la e te falemai. O fai, a falemai o lea ou te sauni ou te alu atu e faigaluega. Ia, o tala la ia pei na fai atu, aua le faagalo le finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili, o lima ia ma vae o le atunuu. Ua tapena foi le Atua tusitala, ia tapena foi le Atua alaleo, ia aua lava le aumaiga o lau amiotonu. Leaga o le Atua e ona le amiotonu ma ona mea uma nei, e oo i faasalalau o mea a le Atua. Ia e faapefea la na fai mai e tau kava mai i galuega o lo o faapena ona avatu le amiotonu a le Atua. Ia lena ua ofa atu le tatou polokalame i lau Afioga i le Taitai Sili e avatu ai mea sao aua le faafofogaaga o tama ma tina. Le gata foi i lea, ia ua e talanoa foi i le ifoga, ia, matou talitonu lau saunoaga i le Aso Sa, tatou inu i ai, tatou inu i ai. E leai se mea e tupu fua. Ia, o lea matou te talitonu, ia, ae leaga ua ta vaai atu foi, ua polokiki foi le ifoga. Ua i ai foi tagata e alu e ifo e ia manao e fai le mea la e manao ai. Ioe. Pei o mea na, pei o mea na e matou te faalogologo faalogologo. E i ai foi isi tagata ua o tuli le toga, ia ma fai isi tagata mea e manao ai. Ioe, o faaaoga le ifo e tau ai le mea e manao ai. Ia, pei o tulaga na foi na le aoga tele ai lau saunoaga faalauaitele i le mamalu o le atunuu. Ia, o lea foi e te fautuaina matou, aemaise lava ia tulaga o lo o i ai le mativa ma le le tagolima o le tatou atunuu ona o le taugata o le soifuaga. O mea uma nei a oo i le taimi e te susu mai ai, ia pau lava le popolega o le tatou polokalame, ia lou malosi. A maua lava lou malosi, e leai lava ma se faaletonu, ae a vaai atu loa mai nuu pei ua e tau le maua le malosi, ia ma te faaeteete foi. Ioe, o le tulaga lava e faalagolago lava i lou malosi pei ona e saunoa ai. Ia, o lea ua e taua visa ia, tasi ia taua ia matou i le faalogologo atu i le mamalu o le atunuu, ia na o le 7 aso. Ia e le maila ai se mea i lena 7 aso. O lea e taugata le soifuaga. Ioe, ia, ae lelei foi. Moi foi saunoaga, tau lava ina tatou amata ai. Ia atonu o le malosi lena ua oo i ai le malosi i se taumafaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia talu ona tulai mai. Ia, o le tulaga lava lena na matou fia fesili atu, lea ua kava uma lava tele o mea na ua e saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai matou te vaai pea sulu o tino i lou malosi, faapena foi ona matou fiafia, ia a faamaimai pe tulaga faapena, ia matou tatalo lea i le Atua. O lea ua e taua tatou faamasinoga, ia tuu i luma o le Atua le faamasinoga o si o tatou atunuu. Se i tatou faatali po o le a se iuga e aumai. Ia, a o le taugata lava o le soifuaga lau Afioga i le Taitai Sili, e a? E i ai se isi, aua ou te iloa ua oge le Malo, ua le, ua faamativaina le Malo i ni manatu e agai i luma. Ia, ae a ulu tafega e selefutia Vaisigano. Ia, a mativa la latou ae faafefea le atunuu? E le o mativa le atunuu, o lea e fia manao le atunuu e fia o i luma. Le a se isi faaopoopo e te, atonu aua o le mea lenei e faalogologo mai i lou kuikui atu, kuikui atu, ia ona matala mai le faitotoa le tele o le faaletonu lea e i ai le tatou atunuu. Pe tatou onosai ia le faiga palota. E O e talanoa foi i le tulaga lena, se i fai muamua atu lava si au tala lea. Ia. A le tausaga e 1982, na ou alu atu ai i lau taavale, a o lea ua ou faipule. I. E alualu malie la lau taavale. Ou te o atu la i Pesega, o lea tilotilo atu lava la i le aukafa, o lea tumu tamaiti laiti lava, o lea faatoa omai i o. I. A o lea la ua ou oo tonu atu lava i le pito lea e tu mai ai le pasi i le isi itu. Ua tu uma lava lea o tamaiti. A o le naunau la o le isi tamaitiiti e fia oo i le pasi, a ua tuai tele leaga o lea e lemu atu lau taavale. Ua ou te i lava i lou faalogo mai ua pao le mea. O lau taavale pito i tua o lau taavale. Ou tilotilo mai loa i le faata, tilotilo atu, o la e a foi, e pau i lalo le tamaitiiti ma tago i le vae. I. Taofi mai loa, taofi loa ma lau taavale ou tamoe. Ou fai atu, o le a le mea na, le a le mea ua tupu? Ae fai mai loa lona tuafafine, o le tamaitiiti masalo pe faatoa 5 tausaga, 5 tausaga, pe 6 tausaga. Ua lona tuafafine 12 tausaga. O lea la e uu e le tamaitiiti matua le lima. Ae talu ai le pasi lea e ola mai, a e fia sau i Faleasiu ia, e omai Faleasiu. I. Ia, ae oso loa ia le alii lea, a o lea e le i pasi mai ia pau e lua o lau taavale. Lea i tua. O lona uiga la, mafai ai le vae i le pau. I. O le taavale i tua. O lona uiga po o le pau, po o le mea foi lele o le taavale pito i tua. Lea la e lavea ai ai le vae. I. Ia, o tago atu la sii mai le tamaitiiti tu i totonu o lau taavale ma oa ma le tamaitiiti lea ave loa i le falemai. I. O lou atu lava lea o nofonofo ai. Ia ua ou alofa ia ua foi pei lava o so tatalii. I. Ou talatalanoa, talatalanoa. Ia, o lou gatigati a la e lava le taimi. I. Ae fai mai lana tala, ioe, ou te le vave te i ua misi le pasi. I. Ia, ia vai la lou le faalogo i lou tuafafine. Ae o oe foi ua sese. Sa tatau lava ona e taofiofi mau le lima o si ou kei. I. O alu atu la ave fai le faata. Uma loa ona fai le faata. A o faatali loa sau loa le fomai, fai mai loa le fomai. O lea la ave faasima le vae. E masalo pe 2 i le 3 vaiaso. A. I. E tatau ona taotooto ai. E toe soa la le vae toe lelei. I. Laitiiti lava si tamai crack na i ai. Ia. Ae o le le, e leai se mea e tupu i lona vae. Si tamai mea, a o le ala lena e ala ai ona faasima, e toe tupu ai lava le ponaivi ia ma toe fesootai. E leai la se mea e afaina ai. A. E ao fai atu loa solo le fono taavale, o le a tatou o e momoli oulua i o i tou aiga i Faleasiu ma tau i ai le... Ou te pasi mai luma, ae fai mai loa le e le matou aiga lele. Ou tilotilo atu, o le o lou tama ma lou tinā ma isi tama na o le matou aiga. A o le pikapo la e tumu mai tua pe maua le toavalu o tagata ia mai mai tua. Faatafa loa lau taavale i tai. Ma omai loa ma le kiki ma lau loa le kiki. Omai, o, a, omai lea o la matou. Ia vaai atu la i le omai o tagata nei. A, popole lava. E muamua mai lava le tama o le a sau lava fai atu, o au Tuilaepa, o le faipule. Se o faasino atu ai ia te oe le mea na tupu. A, o tago la faasino le pito i tua o le taavale, o la e pefu. A la e iloa lelei lava le le a foi le le mea lea na Na taia. Na na foi na tau ai le vae o le tamaitiiti. O vaai la i le pito i tua, ua tele vave tele lana laa i luga, ae le i kilia ese le taavale. Ona o le naunau i le pasi. Fai mai loa lea o si toeaina, io o lau faalogo lena i ai i tamaiti o le matou nuu lea na o atu. Ia, a o le, ou te faafetai atu ia te oe ona o lou loto fesoasoani. Ia, ae, ia, o mea nei a o tamaiti i le le vaai lelei ia le auala. E o tago loa lea tuu i ai le seleni e fesoasoani ai. Avatu atu e la e moomia e le fomai le tou toe omai i totonu o le 7 aso. Ae fai mai e leai se mea e popole ai. Ae oo le afiafi, ou te sau, ae sau lou le uso a lou tama. A, ua taua loa i ai le mea lea. Fai mai loa le tala a le uso a lou tama. Ua iloa, o le mai se i konga tao e fai se taifoga. Ka fai se taifoga i le aiga. E koe loa le mea lea e tupu ia te outou tulafale. E fai lava si vavevave o tou faaiuga ae, ae le fuafua tatau. E i ai lava le mea e tatau ai le ifoga, ae i ai le mea e le fetaui. E ta te olo ta te ifo, o lona uiga ua tau mai e ina, o au i sese. Malie la. E o le mea e fai fuafua. E le, e le, e le a foi. O lou faapea foi, i te i ua omai tama o le aiga ma le a ma le a ma le a. Ave foi le faatuatua i le Atua. E tuu i ai e le Atua le mafaufau lelei, malamalama lelei. A o le la lea ua, ua foi, ua, ua uma ona faamatala i ai, e le taumate foi lau titi lea, toe faamatala atu. Ia, ou te nofo lava la ma ou aka, pe a tau mai le ifoga ai, le ifoga ai, le ifoga ai. A, a, e foi le ifoga na fai mai ia te au. E, o te tei au ua tu le aiga ma pusa apa. Pusa apa ma, ma pusa apa pisupo ma pusa apa eleni. O mai ale faatoese mai foi e kuso e faalavelave. O au la ua ou tei po o le a le faalavelave. Ia, alu alu lava lea fai mai loa, ia, ae o lea foi la ma, e, leaga o oe e a foi o le sao o le aiga. Ia, ae o le si ou afafine lea, ia na maliu i le taavale, tau mai loa ma le taulealea lea o lou aiga. Ah. A taulealea la lou aiga, e le mamao le mea e nofo ai i gatai i. E oo atu loa i ai, ia, aua tou te popole o outou. Ae ona outou omai fua ma na mea. A. Ae o le mea ia e sao e le, e le tatau ona, ona fai ai fua ia a gaioiga. A. Ia, o le tulaga la lena lea na taunuu i ai. Na o lea o le aiga. A ou maua mulimuli ifo, o le mea na tupu, o le le a foi o le o le teineteiti na na sau i le pasi. A. Na sau loa la e o lona afafine, oso loa le teineteiti i le isi itu, a o la e sau le pasi, sau lava oso ai. Ia, o le tagata la e ana le pasi, lea na sau. Alofa e. Ia, o lena la, ou talanoa loa i le alii lea o valaau ia. Ia, o avatu, ia, o lea na omai le aiga e fai mai le, le a foi le, le latou ifoga. A o mea ia e malamalama, e malamalama foi i ai tagata malamalama. Moi lelei. E, e a foi, o le mea lea e tele taimi e tupu ai mea faapea. E tai pei foi la o le laveaga o si tamaitiiti lea i lau taavale. A. Moi lelei. A, o le tele ia o le mo le mea o le fenumiai i le mea e tatau ona fai ai le ifoga ma le mafuaaga e fai ai. A. Ma mea e tatau ona fai. Aua e i ai isi ituaiga ifoga e o uma lava le nuu. Ona atu lea pulolou i Tonga, pulolou uma le fia selau. A o lea o atu ma fana. Malie lava. E na ona pulolou a e ai le isi ifoga pulolou loa, ae alu atu ma le faatonuga i tamalii o le nuu. Taimi lenei e tapena ai loa lea avatu i atopau ia fana. E oti loa se isi o tatou, tau loa tatou ma le nuu. A. E ifoga ua tupu ai faalavelave faapena. E, e, o le tele foi o ifoga i faalavelave matuia, e le o samasamanoa le tagata e o ifo. E tele lava la mea ua tupu, e le i ai se experience o le toatele. Moi lelei. Le mafuaaga o ifoga ma mea tutupu i ifoga. O Asolagi, ia, ua ua limataitaiina tatou i le malamalama o le Tusi Paia, ia ma tatou lava tu ma agaifanua. Ae o le tau o le soifuaga lea sa e aumaia, e le o tuufilemuina, e le o agai malie i lalo, o le agaigai pea i luga. Malie lava. Aemaise foi na tupu i ina i Ausetalia, tupu i Niu Sila. Moi lelei. Ia, ma ua toatele a tatou tagata ua ese, ua o i fafo. Aemaise latou e sa faalagolago i ai le Malo i le tomai. Moi. A ua o le mea lena e faaeteete ai foi le HRPP i se taimi e toe foi atu ai i totonu o le Malo, ua matua tele le galuega e tatau ona toe fai. Moi lelei. Ae o le tau ai o le soifuaga matua mafatia o tatou tagata. Moi lelei. A ua alu uma ia i luga ma tau o mea sa le tatau ona alu i luga. Moi lelei. Ia, ua manatu ua lava ia mea mo le aso. Mo, ia, ua lelei. O le tu... I, ia saunoa mai, faauma mai lau saunoaga. Ia, le agaga fia molimoli atu ai le agaga fiafia ma le faafetai i le Atua lea ua iu ma le manuia le ta faatatalanoaga, ona lea sa tau avatu lava le tamai fesili lea i le mea lea na fai mai totonu o le Palemene e te faatoese e se ifoga, ae peitai, malo lava le mate. Ia lea ua e vaai atu e i ai mea e tatau ona fai, e i ai mea e le tatau ona fai. Tulaga fiafia lava, fuafua lava i lou malosi, lau Afioga i le Taitai Sili, matou te faaaloalo tele i le tatou mafutaga, matou te vaaia foi sulu tino e faa-le malosi lelei oe le tama i lenei taeao, ia ae o lo o taumafai mai lava le tatou polokalame ina aua ne i tufaua ia le tele o tala pepelo, tala sese o lo o fai mai foi isi faasalalauga. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai taele o le fatu, ia aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu mo lou faaavanoa o lau taimi. Ia manuia lenei aso. Alofagia e le Atua ia lou ola ma lou soifua ma lou malosi, auauna ai pea si o tatou atunuu. Malo le tau. Ia o le tala lena a Toleafoa. Tuu atu le avanoa e te faatofa mai le atunuu, tatou toe feiloai foi i le Aso Sa pei o le tatou polokalame masani, pe a oo atu ai le soifua ma le ola o lau Afioga. Ia, tatou ave le iuka. Ia. Faamanuia foi le Atua i galuega o lenei aso. Ia faapena foi ona momoli le agaga faafetai ma le agaga fiafia ia i latou uma o faafogafoga mai. Ia faamalulu foi pe a Ua ua i ai foi se tala e afaina ai se finagalo o se isi. Malie la. E leai se agaga e faatigaina ai fua manatu. O le ala foi lea e taumafai ai lava e fai faamatalaga ma le ma le ee o mea tutupu ma mea tatau ona fai. I le agaga lea o lo o aumai pea i totonu o le Tusi Paia, aua le alo ma le mea tatau ona fai. E leaga o le agasala le mea lena. Ia, ou te le fia agasala i lenei aso. Koe malo a Ia, manuia tele le aso. Ia, Soifua ia. Afioga i le Taitai Sili. Ua 11 minute ua tea ai nei le itula e 8. Sini Ausetalia. Tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao. Malo lava le onosai ma le lavapapale i le mamalu o le tatou atunuu. Ia ua sui foi ia faiga, ia ae tumau lava faavae. Ia a o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga mo Afioga i le Taitai Sili ma le faletua ma le aiga alii, aemaise foi le ataatanoa o le tiasa, paaga uma lava i le Maota Samoa, viiga o le Atua o mafuta mai, pese lea mo outou. Fa'afio mai a le upu Ia fa'anofo tupu i se fata mo i le aumaga Ola le ala i fuga laau matala Ia fa'aeaina le upu liu tino tagata. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu tagata. Minute. 14 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai. Ia o upu, malosi lava le upu ma ua liutino tagata le upu. Ia a upu foi, ia e faaseseina ai foi le mamalu o le atunuu, ia pe a le faaeteete foi le tatou faalogologo, ia aemaise foi le faaaogaina o le upu. Viia ai le Atua, e foi ina tusia ia viiga o le Atua, ia saga faamaualuga ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua, ia aemaise foi o le tatou va tapuaia ma lo tatou Tapaau i le lagi. Faamalulu le mamalu o le tatou atunuu, ia ona o le tatou malu taeao. Ia o le a toe taatia le tatou malu taeao mo le aso a taeao. Ia ua le toe taui foi le taimi o le tatou malu taeao ma le taimi lea ua i ai nei. Le toe umi se taimi, ia ae maea foi tatou polokalame, ia ona o tuatuagia faagaluega e pei ona i ai. Ua iloa foi le tatou polokalame, ia o le o le moemoe lava a si toeaina o Toilafoa, le afioga i le Tapaau Faasisina, ia lea e faatinoina ai ma tapenaina uma lava le tatou polokalame. Ia ae pei o le faatagisa atu foi i le mamalu o le atunuu, alofagia a tatou Malo o lo o tatou mafuta i luga o le tatou polokalame aemaise le tatou tusitala, ia ma nisi foi mea e faaleleia ai le tatou lagolago i le HRPP pei ona i ai faamasinoga. Le uma lava le agaga o le faamalo ma le faafetai. Ia ona o le lagolago mai e uiga i a tatou faamasinoga e pei ona i ai vaiaso fou, ia o le vaiaso lena o le a talatalanoaina ai le faamasinoga pito sili na taua, ia o le toe talatalanoaina lea o le faamalolo le tumau ai o le Afioga i le Taitai Sili faapea foi ia tatou hero, ia ona o le agaga tauimasui ma le agaga ita ma le agaga le fiafia o le la foi itu o le vai i le Afioga i le Taitai Sili, sili na faamalolo ae se i fai pea latou i mea e gata ai le latou mafai, ia ma mea o lo o finagalo i ai Toleafoa. Ia ae pei foi la o le tala na ou talanoa atu ai foi i le taeao, ia ua ta te i foi i le aumai o le tala faapea ua i luga o upega tafailagi ia si toeaina le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ua plaster uma mai lona, ai tai pei o le plaster. Lea na faamatala mai e le Afioga i le Taitai Sili manaomia i le tamaitiiti lea na ia soaina lona vae i lana taavale, ia. O tala la ia faapea, a le talia la tala ia, ia ona fiafia ai lava lea o e fai pea le tala faatupu, fai pea le pepelo, ia i tagata ma faalogologo ai lava le mamalu o le atunuu. O isi la le mamalu o le atunuu e tele le tofa ma le faautaga, e matua inoino lava e faalogologo i mea nei. A o tagata foi la ia e fiafia e ola foi i le olaga pepelo ma le olaga taufaavalea, tagata tonu lava la ia e agai i ai le polokalame lea e fiafia i ai, ona talitonu ai lava lea. O le mea la ia ua te i lava ua faapea mai ia mea o ka ika o ai, o Toleafoa o ai, ae le masani ia Ainuu ma Toleafoa, ae ua masani le faalogo i mea pepelo ia e fai nei i polokalame ia a tagata ia e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Moi lelei Ainuu, ia o fina lea o le tulaga na i ai. O le tulaga lea ua saunoa ai le susuga i le Doctor Tuilaepa po o le Taitai Sili, o le tulaga foi lena o le aua ne i o tatou nofoai, aua ne i o tatou nofoai. E taua foi le taimi lenei i le faiga o polokalame ia a le vaega lea o le FAST, e i ai le polokalame lea o le Susuga ia Savea, e matuai tautala lelei mai lava lena tagata e faamalamalama ona tagata pepelo. Lona uiga, o le pau lena o le mea lea ua misi ai tatou. Ua misi ai tatou foi lena le tatou tuumamaina o tagata nei. Lea tatou te talanoa e aumai ia finale saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai le HRPP, pau lena o le tatou role lea e i ai, ma fai le tatou malu faaleagaga, ia ma fai, ae tatou fai foi nei o le Malo e tusa ma tulaga piopio o lo o tulai mai pea le faigamalo ma le le mea lea o le faailoga tagata. Ia ae e o polokalame nei, o le matuai o le matuai poloa o tagata nei le faiga o le o le taufaaleaga lea. Lea la lea ua tou vaai ai nei, ia ua te i foi lava ua faamatala mai e tagata ia te au, o au la e mai lau ata o la e Ia, A lea ou te malosi. Leai lava ma se mea, o matuai malosi lava lea na ou tu atu nei i le amataga o le tatou polokalame. O le matuai tele lava o le galuega taufaavalea ma le taufaasese ma le taufaaleaga lea e fai e polokalame nei ma latou uma. O le mea sili ona taua, e leai lava ma se mea o afaina ai ia Toleafoa. E leai foi ma se mea o faapea ua loka ai le mafa o Toleafoa i ita i na mea. Pau lava le mea e i ai, ia tatou mataala. Leaga a tatou malamalama, e ese le manaia o tatou polokalame pe a tatou malamalama. Ua tatou iloa foi lava le tele o tala e fai mai i le tatou polokalame, ia o la ua outou masani ai foi. Ioe, sau lava le isi taliga alu i le isi taliga, aisea? Ua tatou iloa lelei e leai se tatou vaifofo e fai ai. Pau lava le mea, ia okay tatou ma tatou agai i luma, aua e le, e malosi lava le mea moni ma e malosi foi le Atua. Tatou aoaoga foi, tatou faamagalo atu i ai. Pau le mea i ai, ia tatou faamalamalama ma tatou tetee atu ai i mea leaga o lo o latou faia ma tatou faamalamalama ia lelei mo tatou. Lea la lau i ai tulaga na ua saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ua leai se tatou malu taeao i lenei taeao faaleagaga, ia ua tatou iloa lelei lava o le mea e tatau ona fai. Masani ona ou faalogo i le matou faifeau Siosi Yeriko, le matou faifeau toeaina i o i Aukilani i Grey Lynn i aso ia. A matou atu loa i le lotu taeao, e uma loa ona fai le lotu taeao, tulai mai le failautusi, ia fai lau ia folafolaga, ia tulai mai lea sui, ia lau lea atinae, tulai mai lea sui, lau lea alofa. E uma lelei lava ona fai uma mea, tilotilo atu loa lea o le susuga i le toeaina Yeriko, Ua uma atoa le itula o lana e fai ai lana lauga. Ia ona fai mai lea o le toeaina, ia a i ai le tagata e fia faalogologo i lau lauga, ia sau i le lotu afiafi. E faapena la lenei taeao. Ia ua uma le tatou taimi i le faatautanoaina o le Afioga i le Taitai Sili, ia a o taeao, ia o le a avatu ai foi le tatou malu ma faaauau le tatou malu faaleagaga. Ae pei o le tulaga lena e tau faamalamalama atu ai. Manaia ia le saunoaga a Tuilaepa ananei. Toe faamanatu mai toeaina nei le taua o le malamalama i nei mea o ifoga, ia aemaise ai le va o le ifoga ma le Tulafono. Faamalamalama foi e toeaina ia tatou, ia lea ua maua le tatou 7 aso o le visa, ia ae e le o le fofo lena o le faafitauli. O le, e le faapea a aumai le 7 aso lena o le visa ona faapea lea ua pau ai i lalo tau o le soifuaga ia tatou. Leai lava se mea a le tatou Malo o faia. Tatou Malo, na le pau lava le mea lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei, ua leai se tofa e run ai le tatou Malo. Na le pau lava le mea lea e i ai nei, na le o lava pau lava lena, leai se alu i luma. Leai ma se alu i luma. E iloa le alu i luma o le tatou Malo ua taugofie ia tulaga o lo o i ai. Ua leai se control o le tatou Malo i le taimi lenei. Ta vaai atu ma le faanoanoa, e leai se tupe. Ia, a te vaai atu i mea ia e tutupu mai luga o upega tafailagi i nuu, oka oka, o le matua mataga lava. Ia, aemaise ia faapea latou ia i u fiafia atu ai tagata a le iloa matuai gosia lava i tagata i o i le motu o fiafiaga i nuu. Pei o le tala na i ai o le tatou tusa ai ma foi tulaga motusia ai foi le tatou mafutaga faa le upu folafola foi aua foi le malu taeao lenei taeao, o lea ua tapena mo le aso taeao. Faafetai lava Inu. Malo, ou te talitonu foi ua lama faaiu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ae faafetai foi le agalelei ma le alofa mo le ataatanoa o le tiisa. Ia, le tatou meaalofa o lenei aso, ia lea foi ua faaopoopo mai ia le Susuga ia Stevie Iupati i $200, faapea foi le fetalaiga ia Faletagoai Farani Feao ma le faletua ia Feao Taito Swan, ia lea foi ua agalelei mai i le tatou meaalofa i le $100. Ia ae Mama Salafa $100, Reverend Matunino Siamoa $100. Ia, faafetai. Ia, pei lava o le a toe amata mai foi i le amataga le tatou Maota Samoa e $500, Miti Edwards e $1,000, Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, $100. A le Afioga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua ia Molly e $300, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess e $100, Alofi Popa Ole Patu'u e $100 ma le faletua ia Viena. Reverend Esau ma le faletua ia Upulasi e $300, Stevie Upati e $200, pea foi le fetalaiga ia Faletagoai Farani Swan e $100. O Maumau Salafa e $100, faafetai uso, pea foi ia Reverend Matulino Siamoa ma le faletua, $100. O le tatou meaalofa ua mafai ona maua i lenei taeao, $2,900, $2,900. Malo faafetai tele le agalelei mo le ataata noa le tiisa. Ia ua vaai atu lava i le fua o lo outou alofa, ia oka ua tele le seleni a le ataata noa le tiisa. Ia faafetai, faafetai, faafetai tele le agalelei mai. Ia vaiaso lea i le Aso Toonai, ia faamutaina foi lea o le tatou faiga meaalofa mo le ataata noa le tiisa. Ae ou te talitonu Samoa, ia o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Ia tuu mai lea avanoa tele foi, ia se i i ai ia si ou tamai tuatuagia lava i o i lou fale pe a pe a uma foi le tatou polokalame, ia ua fetaui lelei ma lenei aso. E ese le fai mea fetaui o le tatou Alii. Ia, manaia foi lenei, ia, ma foi le faafogafoga mai a le mamalu o le atunuu, ia, e i ai lava si ou tamai tuatuagia ou te fia auai, ia, a o le i taina le itula e 10 i lenei aso. Ia, ae momoli le faafetai ma le faamalo i le mamalu. O lea e i ai tatou tala fou, ae o le a faauma le tatou polokalame, ia, ona aumai ai lea o tatou tala fou mai le ataata noa a le tiisa, ia ma tatou taumavae ai lava mo lenei aso. Ae momoli le faamalo ma le faafetai tele i luga o le tatou api o foliga, pea foi i luga o le tatou YouTube, le tusitusi faaaloalo mai le mamalu o le atunuu, faafeiloai mai, aemaise foi o le tapuai, le ia, viia le Atua, faafetai i lo outou finagalo e maua ai nisi manatu o le polokalame nei. Faafetai foi i le tapuai i le mamalu o le atunuu i maota ma laoa, i le ao sinasina i tama ma tina matutua, ia aemaise foi o paaga uma i le Maota Samoa o le Atua, mafuta mai foi i totonu o falefaigaluega, ia aemaise luga o le alatele, faafetai le agalelei, tai le mafuta mai. Manuia lenei aso i fuafuaga fai, faamamao i mala ma puapuaga, aemaise o faalavelave ono tutupu faafuasei, malaga le maliu ma le oti, a ia tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le itula e 7 i le aso a taeao. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia, ia ae faafofoga mai loa i tatou tala fou mai le ataata noa o le tiasa. Fiafia lava e faatalofa atu i lenei taeao o tatou tala fou auina atu lea i le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, ma Fafagu Leala Misa Melepone i Ausetalia. O tala o lenei taeao. E $8 miliona tālā se seleni ua suina ai nei e le faletalimalo o le Lava Hotel i Sogi i kamupani se lua i Samoa nei ona o le lē ausia o le faatinoga o le galuega na fauina ai lea faletalimalo. O nei kamupani e lua o le Capella Construction ma le kamupani sa vaaia ma faufautua i le faagasologa o le galuega. O le su a le faletalimalo o le Lava e pei ona lipotia e mafua mai i faaletonu sa tulai mai a o faagasolo le fausiaina o le faletalimalo seia oo mai lava i le taimi ua maea ai ia le galuega ae ua le ausia tulaga uma e tatau ai e pei ona moomia i le faataatiaga o le ata faavae o le faletalimalo. Ua matuai teena le Afioga Ui Clarence Nelson o le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu mafuaaga na tuuina atu e le loia a le Afioga Lautimuia Uelese Vaai, faipule o Vaimauga 3, na faatuai ai ona tuuina atu molimau tusitusia a le itu tetee. O le Afioga a Lautimuia lea na manumalo i le palota laitiiti a Vaimauga 3 ia Fepuari o le tausaga nei, o lo o suina e le sui o le HRPP i le faia o ni faatosina o le tufaina o seleni i nisi o tagata palota o lea itumalo, faatasi ai ma road show sa ia faia. Ua maea foi ona teena e le Faamasinoga se talosaga a Lautimuia e taofia mai ai le malaga atu o Lealailepule, le failautusi o le HRPP, e auai atu e tapuaia le taotoga faafomai o le alo o lona afafine. O le aso e amata ai ona iloilo e le Faamasinoga Maualuga lenei mataupu i se molimau a le Afioga a Samau Samau ma o le a fofoga ai foi ia le tetee a Lautimuia faasaga iā Samau i le faatosina na ia faia foi. A o faia faatosina o lea faiga palota laitiiti sa finau pea Samau e leai ni ana faatosina na faia. Ua tolopo nei e le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu le iloiloina o moliaga o le tamaitai sa faigaluega i le faletupe o le ANZ, ae se i faaopoopo mai nisi o ona moliaga o lo o tuuaia ai o ia. O le tamaitai o Sarah Malifa, 38 tausaga le matua o Safotu ma Nuufou, na molia i lona gaoia o se seleni e $80,000 mai le faletupe, a o avea o ia o se tagata faigaluega. Ua tolopo ai e le Faamasinoga Maualuga le toe fofogaina o lenei mataupu i le aso muamua o le masina o Me o le tausaga nei, a o tau faamautu ma faamaea e leoleo a latou moliaga o Seira. O Seira sa tuuaia e leoleo i lona faatumu lea o se talosaga mo se nonogatupe e $80,000 a mo se isi tagata ae sili atu ma le $80,000 e na ia ave ia lea seleni ma ia faaaogaina mo ia lava. O le tala faaiu ua maea nei ona faia se maliega a le Kapeteni o Fautasi e Fa, ia na faamaonia muamua mai e le Komiti o Faigamea i le Tai mo sauniuniga o le tau faaiuiu o le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i lenei tausaga i le masina fou o Me. E faaopoopo atu la le sa o le telefoni o le Vainuu mai Manono i sa e fa ua maea ona faamaonia muamua atu mo le atuuga Fautasi. Saunoa le Taitaifono o le Soa Komiti o le Komesina o Leoleo, ma o le Taitai Komiti foi lea, Auapaau Logoitino Filipo, o le fesili na tuuina atu i Kapeteni e fa ua faamaonia mo le tuuga Fautasi pe talia ia le telefoni o le Vainuu ona ua tuai ona faaulu mai ma sa auau faatasi uma Kapeteni e fa ma taliaina uma e i latou le talosaga ma sa sa pēnā loa ona tulai mai e sa e lima lea o le a faataunuuina ia le tuuga Fautasi i lenei tausaga. E $60,000 le faailoga muamua o le tuuga Fautasi o le tausaga lenei, 60 a'i tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. O nai a tatou tala na mo lenei taeao, faafetai i le faafogafoga mai, manuteleina ia tiute ma fuafuaga a le tatou atunuu o le a faatino. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, Fesoasoani Tupai o le Vaililigi ma Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi ma Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga.